नुपा साबी ओइरसु नुपी ओइबिगी मपोक्ता पोक्लुबना नुंसिबा मसक खंगी थादोइगी पुंसिदा थोकिबा थौदोक अमनी ngasi mayamda khudol tamjagadoriba wari tomboygi thamoi thadoi nupa sabi amani mahak langba pamba nupa sabini thadoi ni class 9 karakpa matamda english grammar gi tuition chatlami matam maduda mangonda ngaujaba nupa ama lerami mamingna rahul rahul thadoi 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 kaino rahul amta ngaiko thadoi tuition chaliye namitu udro rahul ado wa amta hage thadoi oi siragero rahul as loire thadoi chalo nasak tu yengingde asumna rahul mathoi nungaitna mayumda hanki rahulna thadoi bu asuki matik nusi adubu thadoi nadi kaisu khankide nupa sabi gi thamoida nupa kanabu nungsiba ngamdoino wahang asi achoba wahang amani asumna numit adusu hauki rahul gi thamoida thadoi bu nungsiba gi jang asum hengalaki tuition chatpa matam oiraduna thadoi cycle thoduna hape nama setlaga tuition chatlami rahul su mamanaba toni ga thadoi bu ngairami toni bye nang nupido laktine rahul lae tu ada toni asidi tomboy natro rahul mani ke dorage toni nang ngawraba bye rahul asini aina nungsirije toni loire rahul thadoi ni khume kaino khara kakni khume toni khonda jidi rahul ai nang nungsi thadoi sigero rahul ado phone number thadoi noi napadagi lawruso rahul please thadoi sauning dana cycle dagi kumtharaga rahul bo khongpak na kawki rahul khongpham chahu dabadagi khongwanda taki toni di thadoi gi mataududa maya karage yenglami thadoi aduni phone number toni hemandro thadoi hatu uro toni yare chalo thadoi sauna chatki rahul ge toni ge su gari thoduna mayumda hanke numidangi matamni rahul mathai nungaitana phammi rahul gi mama memcha macha gi nungaitaba matawuda memcha na ibungo ichabu kaidaurage rahul ima kaisu tawde memcha ima da walot kana rahul ima asi hairaga hik launa kaplaki asumna rahulna thadoi ki wari pumba mama da lirami memcha ihe adugi bu kapiba kapkanu rahul ima memcha ichana bu pamadi ima di iyai luribadi nupido yeksu thokpa nupa su sabi as khangdreda nangna tawrije napa khangadi lan chadana ima gidi iyai rahul ima asi haraga noklaga mamabu
ꯆꯦꯠꯅ ꯀꯣꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ, ꯌꯦꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯅꯪ, ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯃꯨ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏ, ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯆꯪꯗꯧꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯝꯃꯔꯣꯏ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯅ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯆꯠꯀꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯤꯒ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯇꯨꯏꯁꯟ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯤ: ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ 50-50ꯁꯦ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ꯫ ꯇꯣꯅꯤ: ꯌꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯍꯟꯗꯛꯅ ꯈꯨꯄꯥꯛ ꯃꯥꯏ ꯆꯥꯖꯅꯤ꯫ ꯆꯥꯖꯒꯦ꯫ ꯇꯣꯅꯤ: 50-50? ꯊꯥꯗꯣꯏ: ꯀꯩꯅꯣ? ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯑꯁ ꯅꯣꯏꯅꯤꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯤ: ꯈꯨꯝꯃꯤꯅꯦ 50-50꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ: ꯊꯥꯗꯣꯏ. ꯊꯥꯗꯣꯏ: ꯀꯩꯅꯣ? ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯂꯨ ꯀꯩꯅꯣ? ꯐꯣꯟ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯝꯇ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯗ꯫ ꯇꯣꯅꯤ: ꯄꯦꯜꯂꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯄ꯭ꯂꯤꯖ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ: ꯁꯤꯒꯦꯔꯣ? ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯊꯥꯗꯣꯏ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯗꯅ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯔꯥꯍꯨꯜꯁꯨ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯨꯞꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 9ꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯈꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤ꯫ ꯖꯤꯃꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯤꯃꯤ: ꯗꯥꯗꯥ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯍꯥꯎ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ: ꯗꯥꯗꯥ, ꯑꯩ ꯅꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯏꯆꯜ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯂꯩ꯫ ꯖꯤꯃꯤ: ꯑꯣ, ꯁꯣꯔꯤ ꯗꯥꯗꯥ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ: ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ ꯗꯥꯗꯥ? ꯆꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯗꯤ? ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯦꯡꯉꯦ꯫ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ: ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯁꯨ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯅ ꯖꯤꯃꯤꯕꯨ ꯆꯝꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯃꯤꯄꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯩ, ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯎꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯀꯥꯕꯗꯒꯤ ꯕꯣꯔꯗꯤꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 10 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯍꯝꯕꯔ ꯑꯃ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯇꯣꯅꯤꯒ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯤ: ꯑꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯇꯣꯅꯤ: ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕ? ꯔꯥꯍꯨꯜ: ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯀꯧꯋꯦ: ꯊꯥꯗꯣꯏ, 50-50? ꯊꯥꯗꯣꯏ: ꯑꯣꯏ, ꯀꯩꯅꯣ? ꯇꯣꯅꯤꯅ: ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯑꯃꯨꯛ: ꯊꯥꯗꯣꯏ? ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ: ꯅꯄꯥꯔꯥ?
Tony Khonda jidi Thadoi Yabra Rahul Thadoi Nang Aigi Pokumdi Tony na Kumukum Thadoi Nang nupi Olohana Tony Kaigi Thadoi Chalagale horo Rahul Ado Thadoi Thadoi Napara Rahul Lamadi Tony Kaishu Habiding Amda Thadoi ne Chatkibadu Yengduna Lehoe Rahul na Thadoi Bunusi Jarasu Thadoi Kitamoidi Ahong Bamata Utabane Rahul Aduki Matiguarami Asumna Sum Lerakuna Rahul Gi Muna Thadoi Bumasakang Lami Rahul Gi Mamanadi Thadoi Bupam Jeremy Adubu Rahul Gi Mapa Ibo Sawana Thadoi Bu Nusi Jarasu Yek Oibanina Pamamde Ibo Chow Nang Torido Ai Pamde Rahul Ai Kaitorige Baba Ibo Chow Yek Rahul Aina Manusi Baba Ibo Chowna Aina Yadene Madu Oirasu Numit Kutingi Rahul Gi Imung Khana Bahorake Thadoi Gi Maramgi Somdana Kamdauri Thadoi Su Rahul Bu Nusi Badi Pauraki Amuksu Kanjay Thadoina Mana Ibu Nusi Rizala As Ontok na Tale Dago Aina Nupaga Sare Aibu Haujipu Nupi on Bataribo As Hainaroe Asumna Momo Noklami Miyoi Beki Punsi Tambanga Manate Kalubanama Tautorapanama Rahul Thadoi ki lekai da lakwadi leplamde Nongma Thadoi ki Rahul ga Mathanda lakwa numit amada Thengnaki Rahul na kaurami Thadoi Thadoi How Rahul Ngasidi Napara na kumaroidro Thadoi Tallaba Rahul Ado Aigi wado Kaibo Aina Nungsi Habado Ado Kaidorage Paukumdo Friend Wina Tinaze Adudi Ngamaroi Adudi Tuo Thadoi Nang Nabuyam Fate Fatabane Rahulna Ado Thadoi Chatlage Rahulna Thadoi Thadoi Kona Haige Karam Ganda Exam Haidopaga Rahulna Ado Yes I do Natro Thadoi Kangde Asumna Thadoi Nok Nok Tuna Mayim the Chunky Rahul Zu Nungaiba Sakaya Galoinana Mayim the Halaki Matamgi Matungina Trip exam Haidokre Rahul Fast Yauri Haiduna Makoi Mungado Humlang Langami Harau Bagimarumda Awaba Lay Habsi Mfum Kuding Nakangi Rahul Ima Memchana Kume How Thadoi da Hayang Hydrige Hoi Hoi Ibo Chowa Yaroi Chatpa Rahul Baba Ibo Chowna Wa Makayam Tanu Rahul Aidi Chatkani Ibo Chow Aina Pamde Di Pamde Rahul Aidi Pami Memchana Ibungo Amtangai Kuse Rahul Aidi Chatkani Memcha Yare Nangka da Changu Ibo Chowa Sauning Dana Machabu Kupakna Tharami Rahul Sauna Magi Gata Changki Numit Ado Makoigi Mung Yam Kanna Khanaki Rahul ga Mapaga Yam Khanaki Rahul Maching Yam na Patabana Mapata Singnaki No Ngale Rahul Saudun Silong the Chatki Yek na Maramuraga Magi Nusiba Arim Bataki Yek Laitraba Jati Nadaba Trap na Pijimi Rahul na Chenki Asaw Boheman Batagi Mapata Singnaduna
ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯕꯣꯆꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯈꯤ, ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯦꯃꯟꯕꯗꯒꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯂꯣꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯀꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯨ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯦ, ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯄꯦꯟ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ ꯇꯣꯅꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ, "ꯗꯥ ꯇꯣꯅꯤ!" "ꯑꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ?" "ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯤ." ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯗꯨꯗꯤ?" "ꯑꯃꯗꯣ ꯔꯥꯍꯨꯜꯂꯣ?" ꯇꯣꯅꯤ, "ꯊꯥꯗꯣꯏ." ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" ꯅꯣꯛꯐꯦꯠꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯇꯣꯅꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯃꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯀꯞꯄ ꯆꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯅꯤꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯕꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯏꯅꯕꯅ ꯍꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯍꯤ 2 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯃꯤꯕꯨ ꯂꯧꯈꯠꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯔꯥꯍꯨꯜ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ, ꯏꯕꯣꯆꯧ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯍꯨꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕꯗꯤ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯏꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯖꯕ ꯆꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧꯗꯣ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ!" ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯏꯃꯥ." ꯃꯦꯝꯆꯥ, "ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ." ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯈꯟꯗꯦꯗ." ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ, "ꯂꯥꯏꯕꯛꯀꯤꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯎ." ꯔꯥꯍꯨꯜꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯃꯥ." ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯁꯨ 12 ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯂꯦ꯫ ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯂꯦ, ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯉꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯐꯖꯅ ꯀꯦꯗꯨꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯑꯣꯇꯣꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯇꯣꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯇꯣꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ, "ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯀꯞꯀꯅꯨ, ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯨꯏ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ, "ꯗꯥ ꯔꯥꯍꯨꯜ." ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯑꯦ ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ?" ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯆꯠꯄꯅꯦ." ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯑꯣ, ꯀꯅꯥ ꯉꯝꯗꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ?" ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯕꯕꯥ." ꯖꯤꯃꯤ, "ꯗꯗꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ." ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ." ꯖꯤꯃꯤꯅ "ꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯃꯆꯥꯊꯣꯏ, ꯕꯕꯥꯗ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯖꯤꯃꯤꯅ, "ꯊꯥꯗꯣꯏ." "ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯣꯝꯂꯣ?" "ꯃꯥꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃ." "ꯑꯣ, ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯂꯨꯏꯔꯣ?" ꯊꯥꯗꯣꯏ, ꯏꯅꯝꯃ." ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯖꯤꯃꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯞꯄꯦ." ꯖꯤꯃꯤ, "ꯁꯦ, ꯑꯆꯥꯄꯣꯠꯁꯦ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯣ." ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯍꯣꯏ." ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯌꯧꯔꯦ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ." ꯖꯤꯃꯤ, "ꯍꯣꯏ." ꯊꯥꯗꯣꯏꯅ, "ꯗꯥ ꯔꯥꯍꯨꯜ, ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ." ꯃꯦꯡꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜ, "ꯍꯣꯏ." ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯍꯨꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯖꯔꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯇꯣꯝꯕꯣꯏꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫